E no ta asina, ta asina ku nan den presupuesto 2023 e ora nan ta awor adaptá, dus ta BBO ta subi ku 1%, klaramente ta tin tambe nota di kambio ku ta bin, dus un presupuesto ta awor entregá i ainda staande vergadering den parlamento, ainda kaba bo por hasi diferente kambionan via nota di kambio, aparte di e outoridat di parlamento pa nan tambe bini ku enmienda, gobièrnu por entregá nota di kambionan tambe. Dus lokual nos a hasi, nos a adaptá e splikashon na lokual ku ta bira e parti dus di BBO, Raad van Advies, CFT, ku a mira e dokumentashon promé ku e gobièrnu tuma desishon pa bai over, no bai over mas na BTW, pa bai pa BBO, nan a duna nan opinion kaba ariba esei. Pero lokual ku parlamento mes a haya ta ora nan e informashon kambiá, splika ku e BBO. I despues ora ku bini ku e plan di belasting 2023, ora nan lo kaba di duna e splikashon nesesario. Pero esei no ta hasi e presupuesto irrealístiko. Ademas, e ta mustra nos ku nan no ta serio den nan trabou, pasobra ningun a lesa e presupuesto. Anto, ora mi bisa e ta piká pa bo tin parlamentarionan ta hasi wega den un situashon akinan. Pero ei, atrobe, esei ta parti dus di oposishon, mi ta bisa mi ta trese asina ku so e ta duna tiki di hari, pasobra bo ta bisa hendenan asina bo tuma na serio.